mi like, ne zabudite za prepatić, dneska gamujem. Na Robloxe, to zastalo. Nie wiem, będziemy widzieć, co mam. Ja bym tu sprawił ovakvu svoju izbu. Tu mam tento, tu mam postelj, a tu mam, ako sam postavio tu već, ano. Nijem ako napisam idem toljem, nego ideme toga, blogat, ja blogam. Ok, kameru sam, ideme teraz montovat. Montujeme. Ideme sem. Montujeme. Ok. Robić. Thumbnail. Jak spojavím. Thumbnail. Aj. Nie wiem co będziemy. Ok. Klikniemy YouTube. Dawaj YouTube. Idzie YouTube. Sem kliknem. Ok, mam moją podła. A chcę wyrobić. Damy toto. To damy. Ja. To sam sprawił. Ideme dobro vidjeti. Ja bym chciał tu własną kamerę, a i ten własny komputer. Ako jest to. Ja se mislim snimać. Potom idem. Evo tutorial robimy. Tu mam fotelju. Komp. Sam ti ja kupio novu stoličku za kristali. Ok, kaj me presti tu. Na to kad snimim. Montujem. Na to sada spravim. Gotovo. A pravom živote ja robím zaveja toto. Toto je jem u Roblox. No. Thumbnail spravíme pekne. Ok. Preto ja trebam gameovať, lebo chcem byť za gamej. Evo jak to. Ok, klikov. Ok, toto kliknem. I toto petle kliknem. Som odavno nedal. Idem. Voka. Ako chcete ešte, ne dať mi like, ne zabudite za prepatiť, kliknite zvonce da budete obavesteni, to ja snimim, a mi shledamo do videa.